Selamat pagi menyadi dalam Kristus Selamat berita kita semua. Okey, haleluya. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Haleluya. Okey, jadi uh, kita bisi 3 minit lagi. Uh, jadi menyadi dalam Kristus kita uh, aku beri ruang masa tu timpuh uh, tu kita nyediaka bup kudus kita, uh, bup pantun, uh, buku nota tauka kita ngerak ke bala kita sebilik ke empai dani tinduk, kita sama-sama deka nyediaka ti diri empu. Sudah kitai berengkah sembiang kitai ke pagi tu. Haleluya! Aram kitai berengkah ke pagi tu. Ke sebedau kitai muji nyembah Tuhan, aku ka mai bekunsi siti jaku Tuhan ke pagi tu. Nya diambi ku ari Masmur tujuh, Masmur tujuh ayat 17, ko munyi tu, Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan ketegal pengelurus Iya, lalu aku deka belagu muji nama Tuhan ti Madu Tinggi. Amen. Ok aram kitai sama-sama kitai deka belagu muji Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Tentu penyamai Tuhan ka meri tempat ke jari kitai. Tentu penyamai Tuhan ka meri enti kitai ka nitih Jesus nya darah Jesus darah Jesus nya ke tau nuchi ngaga badas ngaga badas Tuhan penyamai. Sekali dah tentu penyamai. Tentu penyamai Tuhan beri. Enti kitai ka nitih Jesus nya dari Jesus darah Jesus nya ke tau nuchi. Ngaga badas uras muai penyalah. Kami peresa, kami peresa, kami bersi. Amen. Pengasih Jesus, Abah kami, kami peresa, kami peresa, kami bersi. Pengasih Jesus. Pengasih Jesus Abah kami. Sekali kita mai lagu Tentu Penyamai. Tentu penyamai Tuhan beri. Enti kitai ka nitih Jesus nya. Darah Jesus nya ke tau nuchi ngaga badas muai penyalah. Kami periksa, kami periksa, kami nusi pengasih Jesus. Pengasih Jesus, Abah kami, kami beresra, kami beresra, kami nusi. Pengasih Jesus, Abah kami, pengasih Jesus, pengasih Jesus, Abah kami, pengasih Jesus, pengasih Jesus, Abah kami. Di sisi kumpanganku. Bisi siku panganku ti meruan enda kala iya ngelengkaka aku. Lebuh maya ku tusah, maya aku ke. Haleluya. Kita ulih mai lagu tu dalam sampi kitai ke pagi tu. Haleluya. Tu aku miri kitai dalam sampi kitai. Terima kasih Yesus. Selamat pagi Tuhan. Pagi tu Tuhan. Enggau ati ti lantang, enggau ati ti gaga kami sekali da ulih datai nyembah muji nuan Tuhan. Enda kira dini enda alai endur kami Tuhan. Tang kami deka nyerahka ati kami Tuhan laban ka ati kami enda sigi lelengau ke nuan Yesus ketegal pemanah nuan Tuhan dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan atas berekat ke diberi nuan ngagai pengidup kami Tuhan. Nya alai Tuhan, awak pengidup belimpah-limpah lebih besai agi Tuhan udah tu. Lalu kami besampi terima kasih mega Tuhan ti sema kami bisi sakit dalam tubuh kami. Kami minta dalam nama Tuhan Yesus pengerai ke kami Tuhan. Jauh ke kami, kesai ke kami, kuasa-kuasa pemetang ke berani ngachau nganchur pengidup kami. Mina Tuhan aja Tuhan ba tengah-tengah ba dalam pengidup kami. Haleluya. Kami ka mai siti lagu. Dek mai siti lagu tu mai ku merening ngai Tuhan ti tuchi. Mai aku merening Nuan ti tuchi. Belematika pemanah Nuan. Utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Utai ngelingi ku nyadi ayun ba penampak nuan. Sama-sama kita angkat ke jari ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Sekali da kita mai lagu maya ku merening ngagai Tuhan ti tuchi. Maya ku merening nuan ti tuchi. Arap nyadung Kristus ngelemati ke pemanah nuan. Angkat ke nyawa kita. Utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak nuan. Ku nyembah nuan ke jari. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Ku nyembah nuan. Kebuah ku idup, ku ka nyembah nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai pengerindu nuan. Maya ku ngasai penyinu nuan. Utai ngelingi ku nyadi ayung ba penampak. Tuhan, lebuh kami nyembah, kami merening ngagai Nuan Tuhan. Tuhan, enggau ati ti baruh Tuhan, kami nemu kami orang ti bedosa. Nya alai Tuhan ke pagi tu, kami nguji nyembah Nuan Yesus enggau lebih dalam agi Tuhan, laban kami ngasai pemanah Nuan dalam pengidup kami. Haleluya Yesus, haleluya terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Haleluya. Tu timpuh pemai kitai sampi. Haleluya. Besampi kitai, besampi kitai. Haleluya, besampi ke ati diri empu. Besampi lalu iring enggau lagu tu. Haleluya. Besampi terima kasih. Haleluya. Haleluya. Pemai timpuh kitai besampi. Lalu iring kitai dalam lagu. Yes Lord. Haleluya. Sekali dah kita besampi. Oh, terima kasih. Haleluya. Haleluya. Haleluya Yesus Tuhan. Haleluya. Yes. Mari kita sama-sama ngumbai ku nyembah Tuhan. Oh, ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Kebuat ku hidup. Kebuat ku hidup. Ku kan nyembah Nuan. Oh, ku nyembah Nuan Tuhan. Ku nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. Amin. Oh, kebuat ku hidup. Ku kan nyembah. Kebuat ku hidup. Nya tuju kami Tuhan. Kebuat ku hidup. Ku kan nyembah. Oh, kebuat ku hidup. Kebuat ku hidup. Ku kan nyembah. Oh, kebuat ku hidup. Kebuat ku hidup. Ku kan nyembah Nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami sudah puji nyembah Tuhan kepada itu Yesus. Kami bersai terima kasih Tuhan. Kami boleh ngangkat kami sekali dah boleh sebut nyebut nama Tuhan kepada itu Tuhan. Ketika pemanah Tuhan dalam penghidup kami Tuhan. Terima kasih Yesus. Udah tahu Tuhan, kami dekat mendir jakuk Tuhan Tuhan. Awak kejakuknya boleh jadi lalau dalam penghidup kami. Awak kami hidup lalu megah boleh bersaksi dari jakuknya megah Tuhan. Tuhan, beri kami penampak, beri kami tahu jadi terang garam ke bukai megah Tuhan. Lalu kami mendir tahu lalu jadi contoh ke bukai megah Tuhan. Sikap kami itu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke Tuhan Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami dah bersampi. Amin. Amin. Sama kita ajar Tuhan Yesus sertai kita. Apai Kami di surga, kudus nama Tuhan, datai perintah Tuhan, nyadi peneka Tuhan di dunya tu baka surga, beri kami sehari tu umbas makai kami, ampun penyalah kami, baka kami orang salah kami. Anang mai kami uji, dan lepas kami ari penyai, laban empu perintah, ngau kuasa, ngau mulia, datai lama. Amin. Yang dalam Kristus, kerebak kita ibu pantun lambar 207 atau ke 207 pantun 16 patut aku muji Allah. Aku arap ke Allah Taala, Apai Pemadu Kuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadah ke Maria Petara Tuchi. Iya merinsa maya Pontius Pilatus, iya diregang lalu parai lalu ditubai. Alu ketiga hari iya deka pulai idup baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai Pemadu Kuasa. Ari nya iya ke datai baru ngadu pechara mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus ke sebelah dunya, ke sekaban semua orang ti kudus, ke pengangkut penyalah, ke pengangkat tubuh orang mati, ke idup meruan. Amin. Au keterubah meri selamat pagi, selamat enggau selamat hari minggu ke sehari tu ngagai semua kitai. Nya alai ditu datai ba timpuh bacha Bup Kudus kitai. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari 1 Peter bab 1 ayat 17 datai ke 23. Ulang baru, 1 Peter iya nya bab 1 ayat 17 datai ke ayat iya nya 23. Munyi tu ku iya. Enti kita ngumbai Allah Taala Apai ke deka ngakim semua mensia, enda bepilih mata tang nitihka utai ti udah dikereja siku-siku mensia, diau nangika iya sekumbang kita ke diau nyadi orang kampa di dunya tu. Kita nemu kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak baka pirak tauka emas, Lebuh Iya nebus kita ari jalai pengidup ti nadai guna, ti diajar aki ini kita. Tang ngena darah Kristus ti berega, baka darah anak domba ti nadai penimpang tauka petik. Iya endang udah dipilih Allah Taala sebedau dunya digaga, tang dipandangka ba pengujung dunya ke penguntung kita. Ulih iya kita arapka Allah Taala ke udah iya nya ngangkatka iya ari mati lalu udah meri iya mulia ngambika pengarap enggau pengadang kita dipandangka ba Allah Taala. Ayat 23, Semengat kita diatu iya nya udah dituchi laban kita ngasika pemendar ngambika kita amat rinduka orang ke saum pengarap enggau kita sereta ngambika kita rinduka pangan diri enggau pengabis ati kita. Au, iya nya ayat ke penudi, Laban kita udah diadaka baru, ukai ari benih ti nemu buruk, tang ari benih ti enda nemu buruk, ulih kuasa Jaku Allah Taala ti idup ti meruan belama iya. Amin. Au nya ke munyi iya nya bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu, iya nya ke diungkup ke dalam minggu tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus iya nya jaku Tuhan mega iya nya terang uhh. Ngajar tauka nangkan kitai baru ke pagi tu lebuh kitai datai besembahyang. Nya alai ke dulu mega aku iya nya meri terima kasih ketegal iya nya kitai ulih datai ke pagi tu iya nya lebih agi iya nya kami ke iya nya dalam bisi megai tugas kediri empu ke udah iya nya ngereja iya nya sembahyang ba gerija kitai iya nya ngena secara live tau. Nya alai terima kasih ke nama tu cikgu baka iya nya sida ke megai projector incas projector pia mega iya nya baka iya nya tutor ke iya nya nebah piano lalu pia mega kami bisi beberapa iku ja datai ke pagi tu iya nya ketegal iya nya dalam uhh dalam pengawa nya tauka dalam sembahyang kitai. Nya alai terima kasih mega kita berumah kita ke nya ulih meda secara live. Nya alai ke pagi tu menyadi dalam Jesus Kristus nitihka tema tauka nitihka batang ajar aku ke pagi tu nya bisi imej Tuhan. Nya alai minggu tu iya nya minggu ketiga sepengudah ngenangka iya nya pengangkat Tuhan Jesus ari pemati maya Hari Easter ti udah belalu dikingatka orang Kristian tiap-tiap taun. Iya nya bekait enggau pengangkat pemenang Tuhan Jesus ari pemati, kitai terus bisi ngembuan imej Tuhan. Iya nya. Nya alai dalam seminggu tu tadi aku bekunsika mimit ja utai. Nya alai dalam seminggu tu tadi aku bisi nya berunding nama tu selalu orang deh tauka mensia tu deka nya nyadi baka orang bukai tauka nya Baka nunda chara orang bukai kelebih agi lebuh orang nya diminat iya. Nya alai sampai ke enda ingat ke sapa diri empu agi. Nya alai ba masa ke sama datai jaku nama tu jaku runding ke nyebut munyi tu deh ba aku nya alai anang nyadi baka orang tang nyadi baka iya nya Tuhan dalam diri empu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus lebuh kitai nemu lebuh kitai nama tu nyadi lebuh kitai nya ingat ke Tuhan dia utai nya deka nya pulai baru dalam pemanah au tang ukai nitih ke orang. Sama mega lebuh dalam imej nya Tuhan kitai nitih ke iya tau ukai nitih ke nya imej orang bukai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus sebedau Iya nya aku ngelansa ke lebih agi awakka kitai iya nya besampi awakka kitai iya nya besampi pemuka ke pagi tu besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami terima kasih ke pagi tu dalam kami ulih datai Muji nyembah penama Nuan Tuhan, nya alai lebuh kami ngemai tubuh, ngemai ati kami nya ke beguna lalu awakka semua nya Tuhan endang iya nya diserahka kami ngagai jari Nuan. Nya alai Tuhan kami nemu kami mega bisi nya mengkang bisi pengurang dalam pengidup kami, ampunka kami Tuhan. Nya alai kami enda tau enda mega meri terima kasih. Ke semua utai dalam pengidup ke endang datai ari Nuan, ke udah diberi ke Nuan dalam siku-siku kami. Nyadi Tuhan kami besampi ke pagi tu, ke lebih agi lebuh kami iya nya ngenanka pengidup kami ke iya nya bisi tekanan dalam segi nemuka ari segi pengidup luar tauka ari segi pengidup dalam kami Tuhan awakka Nuan Meri ke kami iya nya pengeliat, pengetan, penyabal ke penuh Tuhan dalam nuan awakka lebuh kami iya nya lebuh kami ngasaika semua utai tu, dia semua utai tu deka ngadaka iya nya pengarap ke tan lalu dia mega iya nya kami iya nya mengkang terus bisi iya nya pemujur dalam nuan Tuhan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu kelebih agi. Ke semua nembiak nuan Tuhan, nemuka sida iya ninga tauka meda lebuh sida iya ba rumah, ninga jaku nuan Tuhan tauka lebuh sida iya Tuhan besampi kediri empu ba rumah. Awakka Nuan mega Tuhan meruan meri ke sida Tuhan iya nya pengelikun, pengelantang, pemaik kelebih agi iya nya pengerai. Nya alai Tuhan kami nemu lebuh kami nadai pengerai kami enda ulih ngereja ke semua pengawa pia mega Tuhan enda ulih iya nya muji enda ulih ngemesai ke Nuan mega Tuhan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan kami besampi awakka Nuan ngerai ke semua tauka tiap iku nembiak Nuan kelebih agi bisi nyimpan pengarap Lalu meruan iya nya nemu nuan Tuhan dalam pengidup sida ke ulih meri ke sida iya keselamatan ba semua iya nya pengidup. Nya alai Tuhan kami besampi Tuhan ke pagi tu enda tinggal mega Tuhan iya nya ke semua anak nembiak nuan pia mega orang umbas pia mega Tuhan anak-anak mit tauka Sunday school taja pen kami enda ulih datai ke gerija tang kami Tuhan sigi meruan Nya rindu ke nuan Allah Taala dalam pengidup kami, lalu kami enda nemu lejuk tauka enda nemu putus lebuh kami ngemai diri ngagai nuan Tuhan, lalu pia mega Tuhan kami aus ke jaku nuan. Genap hari kami sigi nya ngiga nuan Tuhan lalu jaku nuan nyadika nya pemakai rohani tauka nyadi iya nya memberi kekuatan tauka meri semangat ke baru. Ngagai kami kena kami neruska hari-hari dalam pejalai pengidup kami ba dunya tu. Nya alai Tuhan, kami nemu Tuhan ke pagi tu mega taja pen agi bedau dalam timpuh perintah ke betagang tu Tuhan, tang kami nemu Tuhan awakka kami diberi ati ke lantang taja pen kami bisi enda tau enda ngasaika utai tu. Nya alai Tuhan kami sigi nuan sigi. Deka meri ke kami pengaga dalam ati tauka nyadi penghibur kami lebuh kami ba rumah tauka lebuh kami diau iya nya diri ba rumah. Nya alai Tuhan kami besampi awakka enggau jamu timpuh tu mega Tuhan kami lebih agi iya nya deka nemu nuan bekereja ba semua utai ke nyadi pia mega dalam idup kami laban kami nemu semua utai ke nyadi tu bisi iya nya kebuah enggau sigi bisi pemanah iya Tuhan enti Iya nya mensia lalu terus merening meda dalam pengidup iya nya bepun tauka dalam nuan. Nya alai Tuhan kami besampi ke pagi tu awakka semua pejalai pengidup kami ke sehari tu endang iya nya belalau endang berindik ba Tuhan magang laban kami nemu bepun ari Tuhan nya semua utai ke nangkan tauka utai ke baruh nya deka dikereja kami dalam iya nya pengerindu pengasih enggau pemadas Dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, kami besampi lebih agi mega ditu kami deka ningaka jaku Nuan, iya nya jaku Nuan ke endang udah diungkupka dalam minggu tu tauka pagi tu, awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngurapi tauka iya nya meri iya nya ke kami pikir runding penemu dalam ke datai ari Nuan ke lebih agi sebarang Orang ke ninga meda jaku nuan Tuhan ke pagi tu, sekali ke ba rumah tauka dini-dini, kami ke nyadi nembiak nuan lebuh kami berundingka nuan baru lalu awakka jaku nuan nyadi ke berekat nyadi Tuhan ke pagi tu. Tegu meh dilah, tegu meh ati kami awakka kami tau nya tetarit enggau jaku nuan lalu pia mega Tuhan besampika aku empu. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan ngiring merika aku penemu lalu awakka Nuan ke bejaku nengah aku ke udah milih lalu nguna aku Tuhan ngenataika jaku Nuan tu. Nya alai Tuhan awakka kami terus muji nyembah Nuan dalam pengidup enggau ati ke baruh nangi ngasika Nuan Tuhan meruan mengkang dalam pengidup kami ari diatu datai ke belama-lama iya. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Pulai baru kitai ngagai iya nya bacha Bup Kudus kitai tadi. Bacha Bup Kudus kitai iya nya ba pam tu aku deka nyebut ba dua pekara iya nya dalam imej au. Iya nya imej luaran enggau imej dalaman. Nya alai Imej Tuhan enda ulih digambal tauka dinafikan kitai mensia laban iya ngelui ari peragam penemu mensia ba bacha Bup Kudus ke pagi tu iya nya lebuh maya iya lebuh mayuh lebih mayuh agi ke bendar ne lebih mayuh agi iya nya nama tu imej. Daleman ke pagi tu deh ke bisi disentuh aku ditu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus kitai iya nya nama. Terus ngagai introduction tauka ba pemuka ajar aku ke pagi tu iya nya sebedau mensia ngelala Tuhan sida enda sida endang udah dulu ditempa iya nya secara semula jadi tauka iya nya atau asal bisi ngembuan imej Tuhan empu. Nya alai, salah siti ari reti imej Tuhan iya nya baka gamal Iya empu. Peda kitai ba pemungkal, peda kitai iya nya ba Bup Kudus kitai, sila ke kitai ba pemungkal bagi Pemungkal bagi lima tauka ba lima ayat satu ke nyebut munyi tu, Baka tu ko ripih peturun Adam. Lebuh Allah Taala ngaga mensia, Iya ngaga sida baka gamal Iya empu. Nya alai, menyadi dalam Jesus Kristus, kitai tu nya peturun ari Adam. Nya alai, bepun ari Adam nya tadi, Allah Taala ngaga nama tu mensia tauka ngaga iya neladan gamal Allah Taala empu. Nya salah siti ari imej nama tu ari segi luaran deh ke ulih dipeda kitai lebuh kitai inya sebaka tauka inya bisi imej Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai semua mensia inya bisi mulut iya deh bisi mata lengkap ari nama tu segi Tubuh deh nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Pengerindu enggau pengasih Tuhan nya ke semua kitai, iya nya mensia ke sehari tu endang iya nya bisi dipeda kitai ba ngelingi kitai pia mega ba tubuh ba pengidup kitai. Nya alai menyadi nangkan ke nya nama tu kitai meda ba iya nya image of God tauka image Tuhan. Nya alai ba ditu bisi tiga kategori. Iya nya keterubah natural image tauka iya nya image semula jadi tauka uhh image semula jadi tu baka uhh nama tu keabadian tauka iya nya baka immortality iya nya understanding uhh free will enggau baka various affection tauka iya nya pebagai iya nya baka bisi ngembuan dalam kitai deh bisi ngembuan kasih sayang utai ke baka nya deh nya dikumbai kitai imej semula jadi ba iya nya mensia. Lalu nangkan ke nya mega iya nya kedua imej politik. Imej politik ambika banding baka orang ke bisi bekereja tauka dalam pekerjaan pia mega dalam iya megai perintah tauka memerintah nya alai tu dikumbai iya dalam imej politik. Nya alai pia mega ba kategori ketiga iya bisi Imej moral. Nya alai imej moral tu baka iya nya kebenaran enggau baka kekudusan tauka iya nya bisi iya nya utai ke lahir dalam ati secara iya nya endang keni ke asas iya nya baka iya nya pemendar tauka baka iya nya nama tu. Ati ke nama tu pengidup ke kudus utai ke baka nya deh tu dikumbai iya imej iya nya moral tauka moral imej. Nya alai tiga pekara tauka tiga kategori tu tadi iya nya baka imej semula jadi, imej politik enggau imej enggau moral imej. Nya alai tu. Bisi ba dalam iya nya Tuhan mega iya nya image of God. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ti kita meda uhh beberapa pekara ke disebut nya tadi aku mai kitai merati. Nya alai merati ke ba dalam diri kitai empu ari image ke bisi disebut ditu ditu legi ni bagi ke bisi iya nya enggau ke nadai dalam diri kitai empu. Nya alai awak ke kitai nama tu nyemak diri empu deh. Ni bagi imej Tuhan nya ke bisi dalam kitai tau iya ke nadai dalam kitai. Nya alai awakka kitai enti iya ke nadai nya awakka kitai nama tu uhh belajar. Awakka kitai nyimpan tauka nepu iya nya imej Tuhan nya dalam pengidup kitai. Nya alai ketegal nya mensia patut nangika Tuhan Allah Taala peda kitai ba ayat pulai kitai ngagai bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu ayat 17. Nya alai ketegal tegal nya mensia patut nangika Tuhan Allah Taala ngambika iya nya ulih nitihka peneka tauka juluk ati iya ba mensia dalam Jesus Kristus. Peda kitai ba ayat 17 nya alai terang iya nya madah ke kitai dia aku ngambi poin dia iya nya nangi nangi ke Allah Taala lebuh kitai nemu kitai udah bisi imej iya dia kitai deka nama tu bisi iya nya nama tu kenik kitai nyebut nya baka style legi aku bisi nyebut ba pam iya nya personality mega. Nya alai, menyadi dalam Jesus Kristus, lebuh kitai bisi nangi dia kitai nemu iya nama tu bisi ngembuan imej Tuhan nya mega dalam pengidup kitai. Nya alai nangkan ke nya tang tang ukai nunda tauka nyadi orang bukai. Nya alai peda kitai ba satu raja Bup Kudus kitai ba iya nya satu raja. Ayat bab 22 ayat 30. Nya alai nama ku iya dia, aku deka nyebut ke kitai tauka macha ke kitai. Ku Ahab bejaku enggau Jehosapat, Lebuh kitai nyerang, aku deka nya ngeluluka diri baka orang bukai. Nya tang aku ngena pekayan diraja nuan empu. Nya alai, raja menua Israel mansang beperang ngagai diri. Ngaga diri baka gamal orang bukai. Nya alai kitai meda Ahab ditu deh nama tu iya nyadi baka orang bukai. Tang iya ukai nyadi baka diri empu. Nya alai tu salah siti ari imej ke bisi disebut tadi iya nya deka nyadi orang bukai tang ukai baka nya diri empu tauka nama tu ukai enda nama tu ingat ke diri empu deh. Tu mega salah siti ari ciri-ciri kitai mensia. Suah kitai selalu deka nunda baka orang. Nya alai enti kitai meda nangkan ke nya ba dalam poin tauka ba dalam slide aku iya nya kitai terus ngagai isi. Nya alai kebuah lebuh mensia nitih tauka nunda ke imej Tuhan dia iya enda nemu rusak peda kitai ba ayat 18. Ba ayat 18 bisi iya nya nyebutka kitai, Kita nemu kita ukai ditebus ngena utai ti nemu rusak, ku iya, baka pirak tauka emas. Nya alai kitai nemu udah tentu iya nya kitai ditebus enggau darah Kristus. Nya alai kitai ukai ditebus baka nama tu ari emas tauka perak. Nya alai laban kitai nemu utai nya nemu jai deh, utai nya nemu rusak. Tang iya nya darah Kristus ke udah nebus kitai enda nemu rusak, tang iya idup tauka tang iya meruan belama-lama iya. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus nangkanka nya. Chonto, idup chara dunya baka iya nya aku ngambi ambika banding. Bisi disebut tadi iya nya siku-siku orang nya iya lebih minat lalu nitihka gaya iya nya baka ditu tebilang enggau pengidup artis ne pia. Nya alai nyentukka iya tadi lebuh iya minat enggau mayuh baka artis ke selebriti tai baka nya deh iya iya deka nama tu glamour. Tauka nama tu iya deka beberita mega dalam baka ambika banding bala artis tu tadi sida iya dalam bidang bisnes ke dalam gaya-gaya enggau ke bukai mega ke ulih ngemai ke ulih ngangkatka nama sida iya lebih nya glamour. Nya alai chara bala artis tu meh deka dititih tauka ditundaka orang ke minat nya orang ke minat sida. Nya alai enti kitai meda nama tu. Nama imej orang ke nyadi artis nya tadi deh deka ditunda orang bukai laban nama kebuah laban sida iya mega minat orang ke baka tu tang sida iya nama tu enda minat baka bisi Tuhan dalam pengidup sida. Nya nya ngujungka sida iya tadi limpang. Lalu ngujung ke sida tadi enda enda ingat ke sapa diri empu. Lalu enti kitai meda nya dalam uhh bala artis ke bertanding nya tadi lalu ngujung ke sida mega iya nya salah jalai ke diambi kitai mega iya nya baka uhh nyadi pengidup inspirasi kitai. Tang ukai ukai semua utai ke uhh diambi kitai ari sida iya nya salah. Tang ke mayuh agi kitai sigi nama tu uhh nunda sida iya deh ke lebih agi lebuh siku-siku orang nya tadi minat sida iya. Tang kitai ingat uhh Tuhan enda baka nya. Iya bisi iya nya penetap ati empu lalu iya nya Tuhan kitai endang iya nya nama tu nadai ngembuan baka pengidup dunya tu ke lalu deka mayuh nama tu glamour utai ke baka nya deh enti dibandingka enggau chara iya nya pengidup dunya tu. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Sebarang sapa orang ke nangi deka meruan nitihka imej Tuhan, dia iya endang udah nemu diri ditebus ngena darah Jesus Kristus. Peda kitai ba ayat 19, nya alai darah Jesus Kristus deh nebus kitai lalu uhh lebuh kitai nemu darah Jesus Kristus ti berega nya nebus kitai dia kitai meruan iya nya uhh nitihka iya. Ti udah dipilih Allah Taala ba ayat 20. Nya alai, Kristus tu iya nya dipilih Allah Taala empu deh nebus kitai mensia di dunya tu. Tang, agi ke mensia enggai arap ke Jesus Kristus nya endang orang dipilih Allah Taala dalam pengidup. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Nambahka nya. Nengah Jesus Kristus, Allah Taala ke udah ngangkatka iya ari pemati lalu udah meri iya mulia, peda kitai ba ayat 20, ayat 21 iya nya ti penuh. Nya alai enti kitai meda Jesus Kristus nya iya udah diberi iya nya Tuhan Allah Taala penuh enggau mulia. Nya alai enti kitai meda. Agi ga mensia enda arap ke iya. Nya alai, enti kitai enggai arap ke Tuhan, dia pengidup kitai sigi iya nya mudah limpang tauka tersasar ngagai jalai ke muntang tauka senang salah lah baka nya lah. Nya alai, nambah ke nya mega nengah Jesus Kristus Allah Taala udah ngangkatka iya ari pemati lalu udah meri iya mulia. Nya alai peda kitai ba ayat 21, nya alai Allah Taala udah meri nama tu uhh ngagai Anak Tunggal iya Jesus Kristus iya nya mulia. Reti nya uhh penuh deh nama tu uhh imej tauka iya nya uhh uhh dalam diri Allah Taala nya tadi udah diberi iya nya uhh iya ba Jesus Kristus. Nya alai menyadi, enti kitai meda ba Kolosi, ayat Bup Kudus kitai, bacha kitai ba Kolosi, peda kitai iya nya Kolosi bagi satu ayat 19. Tu iya nya nama tu madahka pasal personaliti Allah Taala udah diau ba dalam Kristus. Ti kitai meda munyi tu ku iya, laban semua personaliti Allah Taala udah gaga diau dalam Kristus. Lalu pia mega ba Kolosi mega bisi Kolosi bagi dua ayat semilan mega bisi nyebut, laban semua personaliti Allah Taala endang diau dalam tubuh Kristus. Nya alai ba Kolosi aja iya bisi nyebut dua nama tu ke pagi tu iya nya aku bisi ngambi dua utai ke endang udah chukup madahka kitai deh pasal Jesus nya endang penuh dalam Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Ari nya mega Jesus Kristus deka meri ngagai mensia. Nya alai mensia tu iya nya termasuk aku enggau nuan tauka asai iya iya nya kitai tu iya nya datai ari peturun iya nya Abraham. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ke deka nama tu Allah Taala Jesus tadi ke deka meri nama tu nama tu personaliti Allah Taala dalam iya iya nya ngagai kitai mensia. Peda kitai ba Epesus bagi tiga ayat 19. Bisi nyebut munyi tu ku iya, Pengerindu Kristus ti ngelui peragam mensia ngambika kita dipenuhka. Dipenuhka. Ngambika kita dipenuhka enggau semua personaliti Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Enti kitai dipenuhka enggau nya nama tu gaga ati kitai enda pia. Nama kebuah? Laban nya utai ke amat berega. Nya utai ke pedis digiga kitai di dunya tu dikena kitai nama tu idup. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus tang ke bendar iya enda pedis enti kitai nitihka Tuhan lalu enti kitai nangika iya dia kitai deka bulih utai tu iya nya dalam imej Tuhan. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus ngambika kitai enda muai masa dia kitai terus dalam bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu. Bacha Bup Kudus kitai ke pagi tu ba ayat 22 enggau ayat 23 aku ngambi iya sebagai penutup aku ba ajar ke pagi tu tauka ba conclusion aku. Nya alai enti kita meda ba bacha nya aku deka nyebut ke kita baru. Semengat kita diatu udah dituchi laban kita ngasika pemendar. Ngambika kita amat rinduka orang ke saum pengarap enggau kita, sereta ngambika kita rinduka pangan diri enggau pengabis ati kita. Laban kita udah diadaka baru, nya alai, kitai tu udah diadaka baru deh, lebuh kitai nemu Tuhan, lalu lebuh kitai deka nitihka Iya dalam pengidup, dalam iya nya imej kitai. Nya alai, ukai ari benih ti nemu buruk, tang ari benih ti enda nemu buruk ulih kuasa Jaku Allah Taala ti idup ti meruan belama-lama iya. Nya alai, enti kitai meda dalam Bup Kudus, iya nya nama tu, Jaku Tuhan penuh nangkan kitai. Sebenar enda nama tu siti aja penuju awakka awakka kitai sebagai mensia tu idup nangi lalu idup bebaik lalu dia kitai deka nama tu beri tauka dia kitai deka nemu kitai diri empu nama tu bisi imej Tuhan tauka bisi. Nama tu personaliti Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai menyadi awakka lebuh kitai nama tu nemu beza tauka nemu banding pengidup kitai dalam Tuhan tauka pengidup kitai enggau orang bukai tauka nya alai dia kitai deka nemu nama tu dia Tuhan deka merekatka kitai dalam pengidup. Nya alai nangkan ke nya. Ba ba jaku tauka ba pengujung dalam iya conclusion aku tu iya alai menyadi peda kitai iya ke pengujung iya sigi tentu ukai semua ari imej Tuhan nya bisi penuh ba dalam siku-siku orang tang sebarang sapa orang ti arap dia deka nemu imej Tuhan. Nya alai, enggau lebih agi ngambika ari nya ulih ngelantang tauka ngerinduka ati Tuhan. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, lebuh kitai bisi imej Tuhan, taja pen kitai nama tu enda semua imej Tuhan nya bisi dalam pengidup kitai, reti iya nama tu baka utai ke badas nya baka lebuh kitai Bisi mega kekurangan baka enti kitai meda ba dalam semilan buah Roh Kudus nya bisi mega kitai ngelanggar ne pia nya alai lebuh kitai ngelanggar iya dia dia reti nya kitai enda dipenuh ngena iya imej Tuhan nya dalam pengidup kitai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus awakka kitai mengkang Nama tu ingatka Iya dalam pengidup kitai lalu belajar lalu iya nya nangika Iya laban kitai nemu lebuh kitai bisi iya nya Tuhan dia kitai deka iya nya enda mudah tersasar dalam pengidup kitai tauka enda mudah limpang iya nya lebih jauh lebih agi kitai iya nya dalam pengidup ke selalu iya nya mayuh tai ngenekanka kitai ba timpuh tu. Nya alai aram kitai besampi, besampi kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke bekuasa Tuhan terima kasih ke pagi tu nya alai lebuh kami nemu kami endang iya nya sigi bisi pengelemi tauka pengurang kelebih agi lebuh iya nya nitih ke dalam bacha Bup Kudus ke pagi tu endang ngajar kami pasal imej Kami dalam pengidup tu nyalai awakka ari utai tu tadi Tuhan, dia kami deka meratika diri empu enggau jaku Nuan, lalu awakka kami ulih nitihka Nuan dalam pemendar, dalam pemadas Nuan Tuhan taja pen iya nya mayuh mensia di dunya tu selalu mega ngelaban lalu enggai ningaka Nuan tauka. Enda nitihka nuan Tuhan dalam pengidup ketegal pengidup dunya tu kelalu iya tebiuh enggau utai ke enda badas. Nya alai Tuhan kami besampi semina kuasa nuan aja Tuhan ke ulih iya meri kuasa nuan ke bekereja tauka nyelai di dunya tu ke ulih ngelembutka semua iya ati ke ulih iya mai semua mensia Bebaik lalu iya nya pulai ngemenuhka iya nya peneka nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami nemu laban semua utai tu ke nyadi sigi nitihka iya nya nuan tauka nitihka pelan tauka rencana Tuhan dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan taja pen enggau nya awakka kami terus liat bisi ngembuan ati ke sabar. Pia mega Tuhan awakka kami terus besedia lebuh kami deka. Meruan nganti nuan dalam pengidup kami ba dunya tu. Nya alai Tuhan kami besampi awakka kami terus mega iya nya bisi pengidup ke endang lantang pengaga setiap hari ke datai ari nuan. Nya alai kami nyerahka semua sampi tu dalam Jesus Kristus kami besampi. Amen. Okey, menyadi dalam Kristus yang munyi kunsi jaku Tuhan bai Pastor Nolin ke kitai ke sembahyang ke pagi tu. Alai jaku pemadah ari Gereja Methodist Iban Sibu Jaya ke pagi tu lalu ke semua penatai kitai ke enggau besembahyang live ba page Sibu Jaya ke pagi tu. Terima kasih bai semua kita ke udah Ninga dan meda ke bekunsi ke pagi tu awak Tuhan berkat ke semua kitai. Tu madah ke satu nya minggu baru kitai bisi sembiang live streaming baka sehari tu. Au. Lalu uhh minggu eh nya baka selama ti kitai bisi uhh PPTJ seiku minggu ke ke ngelama tu tang kitai nadai laban kitai enda bulih begempuru ba kitai agi besembiang baru ba minggu ke baru jam endur ke sebaka. Lalu kedua nya uhh minta. Kita mih ke pemeri kita ke selama mega lalu bai pemeri kita meh kita bisi sembiang ba gereja ke deka datai. Lalu pia mega enti kita bisi kuasa ngagai bank kini kita tau pemeri kita tau simpan ba M-Bank nya numur gereja Methodist Iban Sibu Jaya numur akaun nya. 238 201 2001 852 bisi mega ba nama tu jaku pemadah ba lebuh kitai ke bisi live dia tadi bisi tulis ku dia. Lalu ketiga nya minta kita anang pansut ari rumah untuk ke selama stay at home awak ke kitai bejimat mega taja timpuh tu. Ba Sibu ditu anang kumbai aku zon hijau dan kitai mesti bejaga mega awak ke Tuhan mega ke semua kitai. Lalu pia ba bisi madah ba page kitai tadi mega. Dinner gerija deka diinsur ngagai bulan ke bukai nyadi enti ba tiket kitai nya 95 20 20. Lalu nya deka diinsur ngagai bulan ke deka datai lalu bisi jaku ke madah ila awak kita nyimpan tiket kita nya simpan kita aja tauka enti kita ka nerang silik kita tau betelefon ngagai bala kami ditu meh tuai-tuai gerija tauka sapa ke kelala kita tuai-tuai gerija engka kita bisi nombor telefon sida kita tau call sida au. Jadi kelima kita like page kami nya Gerija Baptist Iban Sibu Jaya page ba Facebook. Au nya aja lalu sekali agi meri terima kasih ngagai semua pia mega meri terima kasih ngagai krew ke pagi tu udah mujur ngintu semua sembahyang kitai ke pagi tu. Nya alai awak kitai nya ka besampi ke penutup tauka jaku berekat nya awak kitai nyedia ka nempu besampi semua kitai nyebut jaku berekat. Tuhan kami minta ke pagi tu awak ke tiap iku kami mega Tuhan bisi imej nuan dalam pengidup kami. Pia mega Tuhan kami minta pengasih Enggau pengerindu nuan Tuhan, penyau Roh Kudus nuan meruan merekatka tiap iku kami ke sehari tu datai ke belama-lama iya. Amin. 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 Okay, semua terima kasih sampai dalam telefon.